Takulantilani pano pa Malawi Live Today. Choyamba, nipeke ulemu kwa a former First Lady, Professor Gertrude Mutharika, komanso ulemu kwa Sheikh Swahim Kamil, Honorable Daud Chikwanje, a Regional Governor, Eastern Region, Honorable Elbe Kandeu, Dada Zimai, komanso Honorable Steve Bamusi, Director wa Kinyamata, komanso asogoli onse ampingo muli pano, ulemu kwa Sekundala, amene ali District Governor sopano wa DPP muno Mangochi, ulemu kwa asogoli onse achipani muli pano, komanso afumu Gunapiri, komanso mafumu onse muli pano ulemu wanu, komaliza ulemu kwa tonse tili pano zikomo kwambiri. Choyamba ine nda First Lady yosangala kwambiri. Michael ikumveka ujeni? Ikumveka bwino? Ine nda former First Lady yosangala kwambiri kuti mwatilanda kuno mwa ulemu mwa chibale tikuti zikomo kwambiri. Monga nanena kale, ine mpingo wa Kiislamu siwachiyendo kwa ine ayi. Mpaka mwanga muli Asilamu ambiri. Agogo anga ang'ono amwele Mutharika ana Asilamu. Ndipo wanasamba kutoka kucholo kutawatangata ndi anapita kumati kuboma ziko la boma kumulanje amakhala kumisidi. Mukata kumisidi kumulanje mupeza mudzi waukulu onse amene abayanga koma onse ndi Achisilamu. Choncho ine ndimakonda Achisilamu kwambiri. Komanso kwati kuthyolo Kamoto Village pamudzi pathu palinso Asilamu ambiri. Tini misikiti 26. Ndipo tonse magwirizana nthawi ya maliro, nthawi ya zikwati, nthawi ya mavuto, kwanso nthawi yosanga tina magwirizana zonse. Choncho ndosanga kwambiri. Nthawi ino ya Ramadhani ni nthawi yofunika kwambiri. Ni nthawi kuti ife tipemphere, kuganizira, komanso kuyamika Mulungu kuti ife tili ndi moyo, watipasa moyo, komanso tipemphere dziko lino, ku dziko lathu likhale la mtendere. Pakali pano dziko lathu lili mavuto kwambiri. Dzana pachoka ripoti yochoka ku United Nations akuti pamaiko kuposa 200 pa dziko lapansi, akuti Malawi ali number 4 pa anthu achisoni. Kuti anthu a Malawi ndi achisoni kwambiri, ozunzika kwambiri, achisoni kwambiri, chamene zinthu zili kuno. Mamukumbukira August 2018 ku University of Livingstone ya kunzuzu. Ine nani akuti, quote muchizungu, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country, unquote. Pachinyanja, kuti ngati amayi sisamala, siku lina Satana azalamulira dziko lino. Ndipo ife Amalawi tizakhala kapolo
dziko lathu koma atu onse mwana zimene zikuchitika nanga mukona zimene zikuchitika kuno Malawi sili pa ukapolo anthu kuzunzidwa anthu kumenyedwa anthu kuphedwa anthu kumangidwa pana chifukwa umene ndi ukapolo umene anyama 2018 ndi ukapolo kuti dziko la Malawi lili pa ukapolo. Ndiye ine nda DPP tirede pa 16 September tikubwera kupulumutsa dziko lino. Kupulumutsa dziko lino kuti nkhanza kuzunza Malawi kuthe. Choncho ndikupempha inu onse achisilamu pempherere dziko lino kuti dziko lino lili pa chipsinjo choopsa kwambiri ndi mavuto. Pempherere dziko lino komanso pa nthawi ina chipemphero pempherere kuti dziko zisankho ziyende bwino. Pakali pano zikuchita zinthu zofuna kuti awononge chisankho chisayende bwino. Akuchita ma-legislation kuchosa manambala kuchosa anthu mulekisa zosiyanasiyana kuti abe chisankho. Koma ndiawuze this time kuti this time mukadzaba chisankho ndiyathana nanu this time. Ine sinyankhwa za masewera ayi. Pa 2020 ziko kwambiri. Pa 2020 ndinavomeza zopusa. Boma anatibira boma anatilanda ine navomera chifukwa sinafuna nkhondo ayi. Koma nthawi ino asakuti abere boma chite chisankho chizathana nawo. Aiwa ndipo akasokoneza chisankho DPP sitavomera ayi. DPP oye ndauza zimenezo amve kulongweko amve zimenezo asiye nkhanza asiye kukhapa anthu komanso asiye kumanga anthu a DPP. Ifenso a DPP dziko ndi lathu. Dziko satakwera kapena chimwendo ayi. Dziko sila MCB ayi kapena zikhale ngoma ayi. Dziko ndi tonse Malawi ife dziko lathu. Ndiye ndikupempheni musiye zimenezo kuti khale chisankho chabwino kuti Amalawi azasankhe munthu amene akumfuna kuti alamula dziko lino. Koma ngati kuti mukasokoneza zisankho ndikuti stop ndiyathana nanu. Ndima amene ndikuti ziko kwambiri. Leo tabwera kuthandiza achibale athu makamaka achikulire komanso olumala komanso ena ovutika amene tabwera kuti tathandiza amenewo pang'ono. Choncho ndikuti ziko kwambiri asalire ndi afumu kumandanda ine komanso a first lady. Chikondi chimenechi mupitirize ulemu ndi chikondi. Ine ni mbayi wanu kuno kumangochi ubayi umene mupitirize. Choncho ndikuti ziko kwambiri. Assalamu alaikum.